Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Kiyólla mojbur goré dé, tarár hotár duara añáráre mojbur goré dé, mojburir duara juab diya dé. Te faille bái ende ekká gorí share goijjó, zate tará foijjonto foóñse fán. Ói, yiántun eddin dui dinor folla tokoriban, zibá uggúa ARA r añárar Nobis Háku asé. E Nobis Hákur uggúa commandership, moulovi sáb óittare, Maulana sáb hoinai faijjum, moulovi sáb. Te ARA r commandership moulovi sábe ekkán clip lamaiyé. Toi moulovi sáb, tuñí komzur goijjó, tuñí mojburan goijjó, toi mojburanor duara tuáñre juab diya foredde. Foila cúrur mazé tuáñrar komzuri zin asé, ín dahái diddiya. Tuáñra to hámaká golot báfiba, kiyólla añára hók hotá hoi dé, hók hotáre de asé tuáñrattún bicór na no zagói. Tuáñra hodún zin mouloviর namor mazé, háfezor namor mazé, mastoror namor mazé ze hodún dhái asóri, tuáñrar bútore hodún endilla komzuri ziníc asé, ze komzurire tuáñra tháro de koume no dehíbo. Tuáñrar bútore ze komzurigín asé, ze beyadofigín asé, ze beyakkoligín asé, ze naformanigín asé, tuáñra tháro de koume hín no dehé hén tháro. Hakikotor mazé tuáñra nizoré nize bekuf boinná de yían mani logói. Tuáñra nizoré nize tuáñra bekuf de yían tuáñrare dahái diddiya. Zibá ARA r commander in chief moulovi sáb, tuñí hotá hoiyó. Tuñí Arkanor zobinottú hotá hoór buli hoór. Tuñí Arkanor zobinor mazé, híyanor mazé zaiyaré hotá hoi farodde har mehénotor duara, har usilar duara, hone rasta yían saf goijjé? Tuáñr hañsé sual, ó moulovi sáb. Tuáñra héddur zai faro fán rasta goijjé de íba honnúa? Ki tuáñra goijjó de, ki ar uggúa dhaiye goijjé de, ki ar uggúa murubbi sábe goijjé de? Fura Ruáingaye zane de, Arkanor zobinor mazé ze hodún kañça accíl Ruáinga áñçibolla. Ruáingaye zane de, fura Ruáingaye zane de, Arkanor zobinor mazé Ruáinga áñçibolla kañça sáf goijjé de, íba óiye de uggúa dhai, zibár nam ARSA. Zibár nam ARSA. Híbar usila loi, híbar mehénnotor duara, híbar kucícor duara, aziya tuáñra zaga yíanor mazé zaiyaré théng di faror. Aziya zaga yíanot zaiyaré tuáñra fura koumoré hotá hoi faror. Ó moulovi sáb, tuáñttún foila cúrur mazé nam luwa foillé, híbar nam luwa foittó. Foila cúrur mazé híbaré salam zanai, híbar cúkuriya adai gorí, baade tuáñrar façor nam loi fura koumoré dawot di faittá de. Tóile híyanottún buzí faijjí de, tuáñrar dóil endilla biyadob, tuáñrar dóil endilla anaçi, tuáñrar dóil endilla begairot, tuáñrar dóil endilla beháiya suda koum duniyair mazé ar nái. Tuñí uggúa moulovi, íte Nobis Háku na anfot anaçi, tattú elóm nái. Tuñí uggúa moulovi noó né? Ói moulovi, tui uggúa moulovi noó né? Eé? Endilla biyadofi ham loiyaré koumor bazaror mazé kiyólla aiyó? Dawot diyós bála hotá. Yíanor mazé guccá óibar nái. Kintu dawottín dite tuáñrattú har sára lowa foittó, har usila lowa foittó, har hañsé zaiyaré, har mocora loiyaré tuáñrattú dawot diya foittó. Ó suddir biyakkol ókkol, biyadob ókkol, alemor namor mazé, hafesor namor mazé jahel ókkol, anfór ókkol, nize biyadob ói ói tuáñra fura koumoré biyadobir mazé félaibolla sodde, ó suddir biyadobor fuain ól, hé? E moloi, tui moloi hoódde no né? Tui Kuran Córifor ayat edde hádis boyan gorí aiccódde no né? Hé? Tui Allar Rosuloré manor né? Tui Kuran hádisore manor né? Ó jahel, tui zodi Allar Rosul mainti, Kuran Córif mainti, tui zodi jahadolla ikká óiti, tui zodi jahadolla ham goitti, Arkanor zobin híyanor mazé zibáye théng diye kañça saf gorí, híbaré izzot goitti. Híbar nahórmani no goittí, híbar loi biyadobi no goittí, ó suddir biyadob ókkol, endilla beháiya bidiyo ín kiyólla lamodde koumor bazaror mazé, hé? Kiyólla lamodde hoiddí? Koume goru sorar boli dhaijjó niki? Koume nake dud hár boli dhaijjó niki tuáñra? Hé, kiyé sallallah fori aiyór, kiyé nahámudu fori aiyór, kiyé bismillah, auzubillah fori aiyóre koumore de uggúa dúka dibálla sór. Hé? Ó biyakkol ókkol, koume tuáñrare zañça zuta bade kessú no dibó. Kiyólla fura koume hoói faijjé dé, zani faijjé dé Allah dile. Arkanor zobin yián híyanor mazé zeto dhoilla keñça asé, keñça hín saf goijjé dé íba ARSA tonzim uggúa be. Híbar mehénnotor duara, híbar usillar duara, tuáñra zedúguna thiañ dóijjo dé faáñr ókkol asó, adi Arkanor zobinot zaiyaré théng di faroddé. Ó suddir biyakkolor fuain ól, hé? Ó biyaddofor fuain ól, alemor namor mazé zalem ókkol. Hoto biyaddofi goríba tuáñra? Hé? Hon akkole tuáñra koumor bazaror mazé bidiyo lamodde? Hon akkole tuáñra koumore dawot dodde? Fura koume mehénnot goredde Arkanor zobinor mazé jahad goríbolla. Tuáñra suke no dehó? Abar tuáñra uggúa salak boniyaré de asé koumore dawot diyaré dúkat félaibolla sodde. Hé? Koume nake dud hár boli dhaijjó niki? Aine? Kiyólla jaheliyot ín goródde? Tuáñrar duara gom gom alem ókkol zin asé, hín uddá bezziti ór. Hé? Tui eçé nahámuduhu bade, aun usolli ala, ikká auzubillah, bismillah mariyaré de, koumore dawot ekkán dili, tor bútore hottó jaheliyot, tor bútore hottó biyaddobi, tor bútore hottó ranari, tor bútore hottó jaheliyot asé de yián tore tui báfi sa, suddir biyaddob foriyar. Hé? Ze honó dhai koumor bazarot abas dibi, dawot dibi, ARSAr amirore muúntu loibi, ARSA tonzimore fiçor uore, matár uore loiyaré aibi. Ei háramkuror fuain ól, bodmacor fuain ól. Muk hóraf no goris. ARSAre zodi matár uore loi, dilor bútore loi ai no faroddé óile, koumor bazarot zeto aibi, toto bezziti óibi. Dawot alok hotá. Dawot diyós, yián cukuriya goijjí. Ze hodún tuáñra biyaddobi gorór, nahórmani gorór, hé, tuáñra amir sáb no manor, Kuran hádis no manor, Allar Rosul no manor, nam dodde jahador moloi ókkol, hé, suddir beiman ókkol. Tui zodi alem óiti uçá, e biyaddob, ARA-r komandar, zibá boinnos moloi, zibá e bidiyo lamaiyos, tor moto, tor biyaddob zodi eçé nobi sahakkur gurubot táke dóile, tor moto endilla háramkur táke dóile, nobi sondon soite deri no laibo. Suddir biyaddob ókkol. Ze aibi ai, ze honó dhai aibi ai, koumor bazaror mazé ARSAre matát loi aibi. Foila cúrut ARSAre salam goribi, koumore salam diya no foribo. Fura koumor maa baf óiye de íba ARSA, híbare salam di aibi. Híbare izzot gorí aibi, híbare matát loi aibi, híbar gín cukuriya adai gorí baade tuáñrattún ziyán hoó forer yían zodi hoódde óile, tuáñralla koumor bazarot zaga asé de, noóile lati tuáñra bera bera háiba. Suddir biyaddob ókkol. Nize biyadob, nize anaçi boinnos boinnos. E koumore dase biyadob banaibálla kucíc goródde suddir biyadob ókkol. Jihador nam di diyare. Hé? Tuáñra zodi jihadi ólla elan goródde óile, tuáñra zodi jihad ólla mehénnot goródde óile, tuáñrar bútore zodi insaniyot tákedde óile, ARSA tonzim hoóde íba tuáñrar bafor baf, íba tuáñrar matár tas. Tuáñrattú híbare mani luwa foribó. Ói suddir biyadob ókkol, alemor namor mazé, alemor na, hafezor namor mazé, edún jahiliyot kiyólla goró? Hé? Aijja 70-80 bosór óbane koumore Mokdume zulum goijjé de. Honike zaiyar uçá uggwá dola mari faijjós? Ei haram kuror fuain ól. Biyadobor fuain ól, aijja mujahed fualor, jihadi fualor, hé? Har duara, har usila loi, har mehénnotor duara zobin híyanor mazé zaiyare théng di faro. Tuáñrattú ahol giyan asé, suddir biyadob ókkol. Endilla video social mediar mazé honódin no lamaibi. Ze honó dhai, ze honó dhai video lamaibi, ARSA re matát loi aibi, ARSA re salam dua gorí aibi, híbar cúkuriya adai gorí aibi. Tóile tuáñralla e koumor bazaror mazé zaga asé, noóile lati tuáñra sai sai háiba. Suddir biyadob ókkol. Alemor namman borbad di felor, jihador namman borbad di felor, beggúnore besi kini hoódde, haram kuror fuain ól, tuáñrar feçi bá zula dóijje né, dú lamba kella, tuáñrar feçi bá kessú di kella no foré. Hé? Aijja Allar Rosul besi kini háite háite duniyai besi, duniyair mazé zeto dhoilla asé beggún boro de boro. Allar Rosulore, Allar Rosulor din duniyaire, jihadore, alemore dake besi kini háiyare furai felor, ei suddir darmic ól. Hé? Endilla ken nahorman. Tuáñrar uore endilla ken Allar lanot foijje. Nizore nize toba gor. Allar hañsé toba gor goi. Zedún átiyar dóijje de dhai asós, tuáñra Allar hañsé toba gorí, Allattú maf sai, ARSAttú maf sa, fura koumottú maf sa. Tuáñrattún dawot diya no foribó. E fura koume jihad goríbolla mehénnot gorér. Abar tuáñra uggwá nuwa bafe salak boni koumor bazaror mazé dialogue diyare dase, e koumore dase, jahiliyotor mazé felaibolla sodde, sudde zalem ókkol. Hé? Hondilla hol, e moloi, tui hottór biyadob, tor gán tui báfi sa, tui alem hoódde no uçá. Tottún foila cúrut ARSAr amirore salam gora foitto, híbare tor matár uore luwa foitto, suddir biyadob goríyar. Hé? ARSU, zeto dhoilla party ókkol asé, hodin óiye uçá, tuáñra uiththó de. Hodin Arkanor zobinor mazé aiccíli, hondin zai faijjíli. Hé, suddi corom sára koum ókkol, tuáñrattú corom haya asé? Tuáñra dhaharodde koumore dhoilla bodhoilla gorí are zaga tuwódde. Koum Allah dile salak ói giyé, koume haram halal forok gorí faredde eçe. Suddi zalem ókkol, bodmac ókkol. Hon torikar uore aiyóre tuáñra eçe koumore dawot dódde? Hé? Suddi jahel hottún alemor namor mazé jahel boinnodde suddi biyadob uçá. Tottú foila cúrur mazé ARSAr amirore salam gora foitto. Ó suddir biyadob, ó suddir biyadob. Tui yián goijjós? Hé? Tuáñra ARSAre bad diyare, bade dase mone mone mon kala hoódde suddi sur ókkol, suddi zalem ókkol, jahel ókkol. Faribi? Tuáñra berai berai háibi koumor lati. Koume tuáñra zorulot no goré. Koume zorulot ottunot goríbo de ze, ze thaimor mazé tuáñra ARSA hoóde íbare salam gorí faros, híbare ze thaimor mazé matár uore rakí faros, hé thaimor mazé tuáñrare koume zorulot goríbo de. Eçé bútore zodi fura koum furaiyó zagói, tuáñrare zorurot mone no goríbo. Dikkóm né, eddúr Ruáingga furai giyé de. Honó Ruáinggaye tuáñrare talac goijjé né? No goré, suddur behaya suda koum ókkol. Ó sudir beháiya maincór fut ziyáinor. Fura koum furai giyé goi. Eé? Óre Laldiya ne Cúnardiya, baade Bangladecór haindá haindá zindigi félai diyé óre fura koum furai giyé re, baade aiyáre moloi namor mazé, eé? Hóre nuwa balok óiye fán gorí ar dase koumore jaházor dawot dodde, sudir biyaddop, sudir biyakkol. Zeçai aibi ai, ARSA re matát loi aibi, ARSA r amirore salam di aibi. Zodi nuaiyot dóile iyá to eddurot hoidde. Rulor baáre zaiyaré juab diyum. Sudir biyaddop ókkol, hé? Sudir biyadofi tuáñrar bútore no uçái. Hé? Kuruta hodún gat di, dari diyan tinna rakí rakí aré dase, zeto dhoilla batfari asé, beimani asé, hé, zalemi asé, beggín tuáñrar bútore sudir jahel ókkol. Aijja tuáñra zodi Allar Rosulore sinti, jahadore sinti, koumor dudorotore sinti, hé? ARSA re fiddi no faitte sudir nahorman ókkol, beiman ókkol. Kiyór bore aiyóre eçé koumore dawot dodde? Hé? Massi na? Arkan híyan ki ettorar né? Hé? Ei sudir haramkur ókkol, corom zara maincór fuzzi aino. Arkan híyan hottór Arkan. Goli margóci na siri arai féla. Eçé koumor bazaror mazé aiyóre horat maibolla féla kucíc gorór. Izara akkol uçái, izara akkol morot ói fare, izara akkol jahadi boni fare, izara akkole koumor faida gorí fare. Zindigi félai diyé uçé Bangladecór faáror haindá haindá, óre giya, Laldiya na Cúnardiya, Soiyardiya hodúnor fut foijjonto borbad gorí félaiyó, nafak gorí félaiyó, sudir nafak ókkol. Aijja aiyóre dase jahador nam do. Hé? Zibáye Arkanor zobinor kañça sák goijjé, híbar cúkuriya nai, híbar nam zikir nai, sudir haramkur ókkol, bodmac ókkol, zalemor fuain ókkol. Úciyar, tuáñrare koumottún zorurot no. Koume zorurot goré de ARSA re. Tuáñra yá ARSA r foot dórgoi. ARSA re razi gorí faijjó de óile koum razi otometik. Eçé zar zar bote te te dase nabakgiri gorí aré bidiyo lamaibi, lati tuáñra bera hebe, tuáñra bera bera hebi. Sudir haramkur ókkol, bodmac ókkol. Hé? Koumore cántit kella táito no dór. Koume hoilde né tuáñrare bidiyo lamaibolla koumor bazarot? Ki ARSA ye hoilde? Hé? Zar zar bote te te uçái nababor fuain kuala ere dase, kiye raza boni aiyór, hé? Kiye daktor boni aiyór, kiye sar boni aiyór, kiye mastor boni aiyór, óre koum in dase koumor giya mogore de dhumor adar banaiyó. Sudir jahel ókkol, izara ókkol. Corom no lage tuáñrattún? Jahador nam dodde uçé, mujahedor nam dodde, sudir biyakkol ókkol.